Koj txiv kwv tij neej tsa sawv daws nawb, yog nej tau xav rau tsawb no ces maj maj nawb. Tam sim no Suav tab tom nrau ib qho av no cog tsawb ntau tshaj plaws puag nrad nawb. Rau puag tim no nawb. Ua plaws lub tsev no puag sab tim ub, tsev loj, tsob ntoo loj no puag tim ub thiab nawb. Koj hais tias pab mas li 20 30 qhov qhua nawb. Leej twg yuav zov no los npaj tuaj nawb. Lub 6 hli 7 hli tom ntej no lawv yuav cog tau ces lub 8 hli ces lawv pawg zov nawb. Leej twg xav zov no los tuaj nawb. Npeeb xwb ni lawm. ມາຍັງ? ເອົາໄປຂຽນ ເອົາໄປຂຽນ ເຂົາເອົາບໍ່? ເຂົາບໍ່ເອົານະ.